arms with their kala'au sticks and their pupu shells. And they come out in the nice grass area. Okay, so where's our Dallas? Oh, we have one more little girl. Girls, space out. Space out. Right. Okay, Dallas, come on. Oh, come on, Tita. Oh, okay. Okay, that's all right. Okay, so they do a few numbers for you. And the first one is Pupu Hinu Hinu E. This is a shiny shell that's down by the ocean, okay? And it shines just like the little kids. They all shine in our life. So makau I pupu pa. Pupu hinu hinu pupu hinu hinu e o ke kahakai kahakai e pupu hinu hinu e pupu hinu hinu pupu hinu hinu e o ke kahakai o ke kahakai kahakai e pupu hinu hinu e pupu hinu hinu pupu hinu hinu e e lohe kākou e lohe kākou e pupu hinu hinu e pupu hinu hinu pupu hinu hinu e e lohe kākou e lohe kākou e pupu hinu hinu e pupu pupu hinu hinu pupu hinu hinu e e moe kākou moe e moe kākou e pupu hinu hinu e pupu pupu hinu hinu pupu hinu hinu e e moe kākou e moe kākou e pupu hinu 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 e mahalo.